Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Juste ad nexdem ciṭuḥ, un petit live akka d amecṭuḥ kan. Ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ass-agi, xaṭer neɛya ciṭuḥ. Donc, azul d aḥmayan akk fell-awen, leḥbab. A wid i ɣ-iḥemmlen, a wid, Voilà. Azul fell-awen a leḥbab, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-ikerhen, bien sûr. Bien sûr, tesɛam lḥeqq, kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen acu yesɛa, amek yesɛa, amek ilaq ad yili. Voilà, donc, nruḥ, bien. Très bien. Alors, ẓer, kay atmaten, donc, mmi-s n Mjahed Ḥamid, teẓram, tessnem-t irkelli, mmi-s n Mjahed Ḥamid, yeffeɣ-d di lḥebs, bon, d aḥirakist, yeffeɣ-d di lḥebs, mais paraît que yeffeɣ-d avec, ẓriɣ ara, avec une fracture, yemken que soit wten-t, soit yella wacu t-yuɣen. Neɣ zemḥal d lehlak, ur ẓriɣ ara. Mais d'après wigi qqaren Cafiq quitte la prison de Lḥerrac après un an de détention arbitraire et sa condamnation à 6 mois de prison ferme, 6 mois de prison avec sursis. La photo parle d'elle-même, vraiment triste. C'est-à-dire, mačči akka i yekcem. D'après akken i walaɣ les photos amek yekcem, mačči akkagi, c'est-à-dire, il était en bonne santé asmi s-kecmen ar lḥebs. Atan, la mâchoire-ines, voilà, wagi, parce que d aqbayli, c'est normal. Nekkni kkaten-aɣ akk. Acu ur aɣ-nekkat ara? Iɛerbuben-agi ma ḥlan aqbayli, ilaq ad yečč tiɣrit par tous les moyens. Kkaten-ten, susem kan. Yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen, tagi tmuqlet ay atmaten, les chaînes Ziggo, amek xeddmen. عيسى الجرموني شاعر المرأة والوطن. على فكرة جمهورنا الكريم، عيسى الجرموني هو أول مطرب عربي وإفريقي. أول مطرب جزائري، مش عربي، هو أمازيغي. Voilà, akka i nettbloki. Akka, am tagi, ad s-iniɣ bravo, chapeau fell-am. Mi k-d-yenna kan akka, wwet-it, wwet-it, wwet-it d lmar uqerru. Iɣ ittuɣal lḥal ay atmaten ma tettwalim tamurt taqbaylit. Muqel anda tessaweḍ tmurt taqbaylit. Muqel anda yessaweḍ Ǧerǧer. Anda ssawḍen warraw n leḥram, wid yefkan afus, bien sûr, tarbaɛt n Ccix Arezqi, Buyezri-agi, ṭṭḥan-agi irkelli ixeddmen tineslemt, ibaṭaren akk, imɣaren n taddart akk, iqezzaben, icekkamen-nni irkelli, ibennun leǧwameɛ, i d-ittawin aɛrab d ccix, ad s-sqizziben, wa s-yernu tameṭṭut-is. Warraw n leḥram. Ad d-ina Rebbi-nwen, ma kunwi d irgazen. Aḥlil. Ur teṭṭammaɛem ara ma twalim, ur teṭṭammaɛem ara ma twalim, acu kan, mačči d wagi. Oh. Ur ṭṭamaɛ ma twalim, par exemple, les Allemands, amek ttɛicin warraw-nsen. Lakul dagi, ulac mmi-s n directeur neɣ mmi-s n ministre, deg yiwen lakul akk i qqaren. Mmi-s umaṣṣu, d mmi-s umanœuvre, d mmi-s femme de ménage, d mmi-s n win yesɛan, mmi-s n win ur nesɛi ara. Yerna ils sont bien. Nekni lakul-nneɣ, rwin-aɣ-t akk déjà. Même ulac d acu ara tesseɣreḍ. Nesɣar Lqur'an Lkarim. Ad s-nernu ad ten-id-ssufɣen d terroristes, d iɛeggunen. Wallah, aḥlil, yeɛni, yerna nessusem, nefṛeḥ, nettaḍsa, nezha, necṛeḥ, zeɛma nettnaɣ ɣef teqbaylit, alors que dayen, kksen-aɣ ayen yelhan. Ana d waɛraben, ih. Wala ma aɛraben. Ha anda ttkessilen s tlawin-nwen. Ay arraw n leḥram, ay abaṭaren. Wala ma anda ttkessilen s tlawin-nwen. Atta, c'est une femme-nwen. Ha? Azemɛa lmaḍi d taqbaylit akk. Ha? Hatan acu wen-xeddmen. Wama acu wen-xeddmen. Mazal. Mazal. Yella yiwen yekteb-d lḥaǧa, voici le livre du 7e siècle qui n'a absolument rien de scientifique. Yenna-yas, le soleil se couche dans une mare boueuse. C'est un verset 1886. Ṣṣura 1885, 86. La terre, elle est étalée plate comme un tapis, comme un berceau. Sourate 79 30, 15 19, 20 53, 43 10, 71 19, 88 20. Le sperme, le liquide éjecté qui a créé l'homme, vient entre la colonne et les côtes. Verset, sourate 86 5 07. Tura kan d-wwḍen. La peau du fœtus est formée après l'os. Sourate 23 12 24. Mačči nekk i d-yennan, ha? Leqran-nwen i t-id-yennan, ata. Wagi Leqran-nwen i d-yeqqaren. Kini ttɛawadeɣ-d kan. Ad wen-d-mleɣ diɣ yiwen ingénieur, yiwen waɛrab, ingénieur en physique. Ad ccix, prof de physique, yesɣar physique i warraw-nwen. Ben, yedécouvri-d yiwet lḥaǧa. Yenna-yak la terre est plate. Wagi physique i yesɣar, physique. Deg tmurt n Lezzayer. S taɛrabt i yesɣar. Ulac l'attraction terrestre, lǧidibiya l'arḍiya-nni s-qqaren akken s taɛrabt, ulac-itt. Ur texisti ara. Wagi d ccix n physique. أنا راني نجتهد ونقرأ في الجيولوجي. السلام عليكم. نقدم لكم نفسي، أنا أستاذ في الفيزياء، والآن راني نجتهد ونقرأ في الجيولوجي. أنا كي كنت نقرأ بكري عمري ما اقتنعت بأن الأرض كروية، وأن الشمس أكبر من الأرض، وأن هناك جاذبية. ومع مرور الزمن كنت أجادل الأساتذة، وبعد أن فتح الله علي وأصبحت أستاذا، أصبح عقلي يكتشف أشياء، أن الأرض عمرها ولا كانت كروية، بل هي مسطحة، وأن الجاذبية لا توجد، وأن الأشياء تسقط بفعل كتلتها، أي أن كلما كانت الكتلة أكثر، كلما زاد السقوط سرعة. ولدينا عدة أدلة على هذه النظرية، وليست بنظرية، لأن النظرية ممكن فيها خطأ وممكن فيها صواب، بل هي حقيقة مطلقة أن الأرض مسطحة وأن الشمس. Ha-t-an l'école algérienne acu d-tessufuɣ. Ha acu d-tessufuɣ l'école algérienne. Ah, tura ad as-tekker. Wagi, ẓram, smeḥsis i wagi, smeḥsis ara i les Allemands, ha? Smeḥsis ara. Alors, nɛawen-d iḍelli belli xedmen les accords. Donc, la catastrophe de Sonatrach. Alors, Dans le même contexte, des sources ont confirmé que le trésor algérien n'a pas été entré dans la monnaie forte du gaz depuis 81. C'était il y a 38 ans et le prix de référence est de 11 dollars. Et sans ajouter la valeur de la taxe. Après, ruḥ, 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 les États-Unis d'Amérique vont également prendre et consommer du pétrole algérien jusqu'en 2037. C'est un contrat de 25 ans. La société-nni qqaren-as Anadarko. Anda akken ixdem Chakib Khelil yid-sen. Ruḥ kan, ruḥ. La France, diɣen takit kif-kif, Gaz de France, Engie, à 65% de gaz Adrar jusqu'en 2043. L'Espagne, diɣen takit, 52,5% sur la vie depuis le contrat signé en 2012, une catastrophe, une trahison. Hada d acu xedmen les Algériens. Ad ken-ččen ar iɣes. Ma d kenwi, ta courgette ur tt-tufim ara. La courgette, la courgette. Iwa, ruḥ ad txedmem, axi tesɛam ibeḥyaren, ruḥ ad txedmem. Ruḥ ad txedmem, meqqar, tiɣret i leǧwameɛ, ruḥ ad txedmem. Tiɣret i tẓallit. Ruḥ ad txedmem, ruḥet. Alors, ad d-weṣṣaɣ kan akk ciṭuḥ Leqbayel-agi irkelli. Ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Ǧǧet arraw-nwen tranquille, tixret-asen tranquille. Ur ten-ssekcamet ara leǧwameɛ-agi. Teẓram akk belli tineslemt-agi Muḥemmed armi d 40 sna, soi-disant, i yekkumaṣi Leqran-agi. Arraw-nwen d igerdan, ǧǧet-ten ad qqimen meqqar 40 sna, ad cwazin mbeɛd, ma ad ruḥen ar tneslemt neɣ ad ttruḥun ar. Neɣ tura ad tfurṣi. Tura ad tmesxirem ɣef dderya-nwen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ad ttṛebbim, ẓer, ad ttṛebbim, ẓer, zzelzla ara d-txelqem i yiman-nwen, mačči d... Voilà, qerḥ-iyi uqerruy-iw, donc juste ha kan akkagi, bac ad wen-d-nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen.